Teh. Hah? Wah, ada putri kayangan bro, 3 bro. Mandi di sungai. Pemirsa. Wah. Ternyata ada putri kayangan. Oh, di dalam kafe. Iya. Ini sekenan. Pakai kena. Di. Hah? Kena nih. Disuruh bayar dulu guys. Katanya satu orang 50.000. Weh, kreatif ya orangnya. Oh, wah, kena. Ini ngoreng turun. Wah, teruan di juga. Kenapa turun dah kena? Iya, Pak. Oh iya. Wih, teruan di juga teh nyorot dan. Berarti kita jadi nang biro. Gila kan nyamanan diri. Wajar gini lagi lah teman-temannya tas. Masuk nggak apa-apa ya?